Fardhwi hosoma ye dini ya kiislamu. Fardhwi hosoma ye dini ya kiislamu. Sha ngandzo ridjuwe epvanu, ye fardhwi nisome na ndo. Ngandzo ridjuwe mdru ikao yetsi mwidzi, yetsi mwamba ndrabo. Yetsi mzindzi, yaani yeka ndo fanya zina. Yetsi mdru wa hitswa wala yeka ndo saribia wandru walio ne madhambi yayo. Yetsi mgangi, yetsi mdru wa madjini. Nde mwanadamu ikao katsina dhambi, harumwa ye madhambi ya duniani, harumwa ye madhambi mahuu. Katsina dhambi ya walo nilo lidjole hani hao. Wo ndo ya lazimu usome naye, eka yundriho kana ndizo hudjuwa ukana ngena ye maarifa he dini ya kiislamu. Mais c'est pas n'importe qui. Ngarimwandzo ha Mungu, apvo benga tsi, kamnori shangaza, ngarimwandzo ha Mungu. Nde mwidza madzinga mwandzao ha Mungu, nde mgangi, nde mwamba ndrabo. Nde violeur, nde voleur, violeur, nde menteur. Ngamwandzao ha Mungu. Yewe. وهدى الناس وهدى النفوس. Amma ye Qur'an yamba ukana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخادعون الله. Wao ngwandzo eka ngwahadao Allah. والذين آمنوا, la yeno waamini, no waaminifu wa kweli. وما يخدعون إلا أنفسهم. No ngwatsungo djihada ze nafsi zahao, وما يشعرون, sha kwatsu ressentir. Ukapvala ngwatsungo djihada. في قلوبهم مرض. Hauka miyo yawo ngwauna uwade. Ema explicateur wahe Qur'ani, yaani ndo wako tafsiri Qur'ani, wamba wo wade wako vungulwa harumwa ye morsa yahe verset iyo, yaani ye tafsiri yaka udhukurulwa, wo wade wako udhukurulwa harumwa ye tafsiri yahe aya iyo, utakabarifu na ujabarifu na pvwapvwa na israfi na nde madhambi yayo. Iyo nde ambwa wo wade wa kinafsiya. في قلوبهم مرض. À son cœur, maladie. فزادهم الله مرضا. Allahu hawazidisha. Hawendjezeza. ولهم عذاب أليم بما كانوا, na ngwaona adhabu ya idjo utilwa ndroso, heze ndrabo wakahamba. Wezinasibisha ne dini. Na mwana explication yambao, yo explication vraie ya aya ya Qur'an ilo harumwa Suratul Bakara. He, yapvo, Sheikh Mze Madi Swalihi, yapvo, sijui ndo bina ndo mwadjuwao ka ngwambo ndrabo. Sha ngwa mélanger wo na kweli. Warenge kweli ngwa mélanger wo na ndrabo. Wakati ngwarengo ndrabo mélanger na kweli, wayafanya kabla wonde mafundi wa dini, pvanu mkubali kayo mafundi wa dini ba ngwambo eza Mungu. Mwenyezi Mungu hana ndrabo na kweli ako uzi mélanger. Mwenyezi Mungu ndo ama ndrabo. Hani wewe ya moya nkila hawa bonga wo mdru hindri ni wambwe makalima yo ka kweli. Asha ngwambo eza Mungu. Na ngodjuo husa, ngodjuo. Kakadja toka harumwa ye réseaux sociaux hake mbaba nungu to, yuni ambao muhadhara hake kata ndrabo. Ngezo za Mungu, ze ndrabo. Zo za Mungu, ndrabo. Donc, watukufu, Rabbil Alamina, efasira ya Rabbi, nde Seigneur, nde mlezi dhwamana, al alamina, hole mengu pia. الذي ikao أنزل على عبده الكتاب, ye nde mwinyi usisiza ye ndrume yahahe ye shiyo. Ye ndrume ya Allah subhanahu wa ta'ala amsisiza ye shiyo, ye shiyo, ye shiyo, ye nde Qur'ani. Apvo Mtrume Musa sallam ukaka pvatsi mtrume yapveshwa Qur'ani. Ye Qur'ani yo ndzima. Kapvadja paro sisizwa mtrume tsuka yontsi Qur'ani, eka tsi nde Qur'ani, ye Qur'ani nda inu wa yontsi, soma Mtrume sallam. ولم يجعل له عوجا. Wala kadja djaanliya mba poto, mba foti, hau mba erreur, tsoka yontsi harumwa Qur'ani. قيما, ye Qur'ani inu yo nde yabeliziza, ikamilishiha. Ketsina tamba poto tsoka yontsi. Yo nde yabaliya wo kweli pia, ze ndjema pia, tsi basi tsena yo nde yadja yananua ze mbi pia. لينذر بأسا شديدا, tsena idja ngetahadharishao, ngeritahadharishao si wanadamu, uhusiana le ba dziro le kafa, randzi nde crise ne souffrance ne ze punitions za Allah subhanahu wa ta'ala, zidjo lawana naye, udjila usoni mwa haina mndru ikao ngudjo fanya bêtise, ngudjo fanya semblant eza he dini, ngudjo fanya bêtise eza sérieux. ويبشر المؤمنين, ne Qur'ani inu yo nde yabaliya ze félicitations, ze promesses, ze vraies promesses, ze tamaa ndjema, ze ankiba ndjema, zaho wandru ikao ngwadjo djundra harumwa ye swifa yahe croyance, uaminifu. الذين يعملون الصالحات, na wo nda weka wodjilazimisha, wodjiswalitisha, wo insiste, sha ndo harumwa ze ndjema izo ya Allahu yawananuliyazo, entre ya wala mafundi wako wasomesa. Wako wa expliquer zile mitrume wadja wahamba. أن لهم أجرا حسنا, yako wandru walo na ze swifa ndjema izo, ngwaona wehantsizwa mshahara mwema. Wandru wadjo hundra bahati ndjema na tamaa ndjema duniani pvanu na mbali usiku wa kiyama. Waenshi ndo harumwa amani na usalama. Donc, ye harumwa si, karidjaelewa, karidjamaizi zinu narongowa, ridi raelewa, eka rimaizi, rielewa, ridiriki. Yapvo, nari recevoir ye sens, ani ndo mradi wahe explication, ani ndo mradi wahe tafsiri inu, haina mdzima ndasi yafanye honneur, yafanye décision na volonté yahe nafsi yahahe, yadjidécide, ya recevoir, yadjilazimishe, hautsaha ze ndjema yazidjuwe na wala wazidjuwao, walo na zitwabiya ndjema tsena, watsodjuwa mélanger, watsodjuwa bihanya, nde fasiri yapvo, baada yapvo yatawe zila mbi yesa azidjuwao, yatawe na wala waikao hesa ngwendo no warambua. Reka ndo upande waheze politique, reka ndo upande wa kifami, reka ndo upande wahe mafundi wa dini, reka n'importe, ndeheze ndrongoo piya, nari réfléchisse, kwezi Wakomori Waislamu watukufu. Haswa ndanyi mlo harumwa ye page yangu. Ritsi mélanger be dini ya kiislamu ketsu tsaha mélangement. Allahu katsutsaha mélange. Enge Allah subhanahu wa ta'ala haka, ngamba pvanu ya halalisha mélangement, ya ize mbi ne ze ndjema direct, apvo kadja ndo pveha mtrume. Parce que mitrume ndo wandru Allah subhanahu wa ta'ala yawaswafisha, hawafiltre, ha lugha ya shimanga mbapvi, hawafiltre ye comportement, ne mentalité, ne caractère, entre yaheze ordre zahahe subhanahu wa ta'ala, yaani, oharumwa ilmu yahahe yezo yadjoko lazimisha mitrume yadjo wadjuliza wanadamu, ba haswafisha mitrume yahe randzi. Ila, erenge ilmu nrentsi. Tsi haraya. Eka ufanya no tsofanya, eka uhamba no tsohamba. Toko apvo Sheikh Hamza Madi Swalihi nge bidi rudoriya, ba ye mndru wa shari waka ngusomesa twabiya mbi. Waka ngurendo nayi, na hunu ngwambo pvala ngurendo ndro. Toko apvo wadjoka hudja, owalio no wadjao, déjà owalio wasa wambrase izo yalio nizo kazila ndeze ndjema, za bari, wasa warende handru wayi. C'est-à-dire, wasa wambrase. Ze twabiya piya zilo na Sheikh Hamza Madi Swalihi, wasa wazambrase kazila ndeze ndjema. Wasa wa accepte kazila ndeze ndjema, wazitra accord. Wo msiba no rakwe hafa. Hauka pvo wapatsa wakaza watru yo mwandaya. Ndo djimbo la reggae, hein? Sha kapvatsi haramu apvo hukandja ta miziki. Juste ti poème na phrase, waki poème. Kena ukiri uhalalisha, hauka wena mndru ya halalisha haramu. Ikapvo vuku, neze crise, neze punition, ne souffrance ya Allah subhanahu wa ta'ala duniani pvanu kadhalika akhira. Kena ukiri. Bali apvo eka ngwendo mndroni mndru wo, wetsodjo enda mndroni pvaho. Allah ndiye amba harumwa Qur'ani, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تركنوا إلى الذين، mtsifungatsane, mtsidjapproche, mtsidjireliye. Mtsidjicontacte إلى الذين ظلموا, danyi na chaque personne, danyi na mndru ikao nge harumwa dhambi ya dhulma itsoka yontsi. فتمسكم النار, omwiso wa mndru udjo huzingara esa mndru wadjo kwenda mndroni. Subhanallah, لا حول ولا قوة إلا بالله. Bado hozeka miyo yifu. Bo pvaparihano wanadamu walona argument ni hoja. Zandza ndo, shadjau, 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 sha mndru atso nyelezi haya lila. Ya tsatsa ya rema dumbi wala wa matsozi ya damu. Yadjitwalize namna bidi yatawe, wawe kaungu washangiriyo. Yaridi yatawe izo ye yalonizo. Ya insiste harumwa ze ndjema yatawadjali. Sha na argument. Heye, iyo roho mbi, ya ujalo. Ha? Badi wandru we famille yo pvoka habari. Subhanallah, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Asude. Tsiwadjisao ko ka mndru nguangaliyo hama mndru wono mujuza. Mtso siwadiwa hama mndru wono mujuza. Wakomori. Ngotsoka harumwa djamvi la widzi. Djamvi la urenda nayi. Na usomesa omrendo nayi ula ili zidjo udjo uye shindro omrendo nayi. Pvaparihane wandru walo na matso mema, na akili ndjema, na maarifa mema, wamnanuliye ne hakika. Contre ho wi ula. Halafu mndru amba iyo jaloux, halafu tsi basi na utsatsa, baada apvo, si hata mi nkado msuive, awa sanga mzukuru wala ikao ndo djitino kabla ongo wa radhi neze darsa zatru, hata mi nkado msuive hata, na bala yende eki, na bala yengu tsatsa henu usiku, keda ndo akiri yake kasuive. Awe tsife kaka pvatsi wanu ya kubaliwa ka umafundi wa kweli. Ngutso tsatsa, ye mdjo fanya kapvatsi shwa, ba ula yetswa, mko wakati ngutso amba kweli. Yewe, yani c'est-à-dire, kabwe ibilisa ye wa kweli. Parce que hasomesa Abu Huraira ta Ayatul Kursi, kauli yakana le dzina kula Mungu. Wo nde première personne ya démontrer le dzina kula Mungu osoni mwa Abu Huraira. Abu Huraira kadja kozidjuwa. Donc Abu Huraira saba maswahaba, c'est-à-dire kabo, ibilisa hasomesa Abu Huraira, Abu Huraira hasomesa maswahaba. Est-ce que Abu Huraira, yapvo hafanya nayi pvo yatsu continuer ya ndo suive ibilisa. Okapvo ya fundi, oka hasomesa kweli, hasomesa za kweli. Ayatul Kursi, ilo na le dzina kula Mungu. Iba nuninga nyi wandru hindri ni kwezi. Wanadamu wa Komori. Owagangi, en fait, ou bien en plus, owagangi. Kedja ndo kiri mgangi. Yafanya batwalifu hahe ila itsondoka, yetso ruda mélanger pvaka ndrongo zahe dini. Ndasome Ayatul Kursi, ndasome Suratu Yasini, madjana fukare, hau madjana mararu, hau ndraru, hau 10, hau kadha. Yapvo mgangi nge wa kweli. Wala anifu, ra mgangi, na Sheikh Hamza Madi Twalibu ale mgangi, ye mwalimu dunia, yoruma madjini, c'est-à-dire, tsimwambia ni ridinga mzambo, no tsutudo zamba. Ngamtoreyo, haina mndru ndayo to kwanza ni menace, na ni menace sha tsina koziya. Sheikh Hamza Madi Twalibu, wallahi l'adhim, yo habuda madjini, mazetwani. Donc, apvo ye mgangi, nge harumwa ye, le djamvi la ugangi. Ngono. Yapvo tsifasiro kana pvo yakono, pvo yarengo ze mbi ye mélanger neze ndjema, hau yarengo ze ndjema ye mélanger neze mbi, ukapvo ye mndru wa kweli, oko wagangi, wo wendrabo, no yende kina, apvo wala anifu, osoni mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, uka Allahu nde hatsi harumwa Kur'ani, ze swifa izo, yapvo kano kiri rimsifundro, bari ngutaswali akimaliza riba. Ha. Namwone, namne kondo nitoze mo, ne tafsiri, msugagaya, ngutaswali akimaliza riba, pvanu nga ngutaswali akimaliza halali. Kazidja tsodo mndru ndo kaye mndru mwema uliho nge na swifa mbi zahe dini. Apvo kadhalika pvo ya taswadakiwa mali za haramu, mali za riba. Kidja ko lazimu ye direct inu isible Sheikh Hamza Madi Twalibu haku sha ntsina shwa inu ntsu kusudi. Pvanu Allahu subhanahu wa ta'ala, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Izo Allah handza izo nde ziko ukaya, izo hatso handza zo kazika. Pvanu wakati mndru ndo twali ya sujet, ya djambe namna kadha, eka idja entra he message Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ye ndo sisa don so ni mwe mndru kaungu transmettre message ya émission yahahe, ye udo sisiza ye mndru. Namna yadjo hi transmettre, namna eka udo yastahiki. Eka tsi mndru mbatwalifu. Kwezi. Watukufu. Ama, selon ne sujet nandzo nimhadisizeni, apvo mdjo sana ni, ndjimaîtriser mbapvi. Ntsimvumbwe haku, au ntsindje haku, harumwa le djamvi laho widzi ne zendrabo no ugangi, no unyonyaji. Izo swifa zindji, ngapvo ugangi, ngapvo unyonyaji. Udjandji na ugangi yo différent. Oka udjandji ndo ugangi wa wanadamu, ili uhundre, osoni mwa ombe ndru kadha. Sha ugangi iyo à part. Halafu yeye ye mdjandji, ani, c'est-à-dire uka ye mnyonyaji, izo mo za shikomori, en même temps, en fait, ye mgangi. Sha iho Hamza Madi Twalibu. Rema na udofu na zirendele. Halafu haina mgangi apvo haina ndrabo. Haina mdjandji tsena, ani mnyonyaji tsena, yetso kana ndrabo. Na imengo ne madhambi mahuu madziro, kwa heni mndru lona, ile dhambi ile kahafu kana ko paro nda mbepvoni. Kwezi. Mtume swalla sallam hamba ukana, إياك والكذب, tahadhari na hamba ndrabo. فإن الكذب يهدي إلى الفجور, haka hamba ndrabo yo upuse mwanadamu akamrenda nayi. Namwone. Namwone e réalité. Namwone e réel. Yahemo, Rasul swalla sallam yahamba. Yadja isignifieo. Subhanallah. Ani ivérifieo à 100%. Ka owedzi wanyonyaji wotsokana ndrabo. Na heni mndru mwandza ndrabo, yetsokana twabia mbi. Za kinamna, za bari, kwa ngudjo amba ndrabo. وإن الكذب يهدي إلى الفجور, hwamba ndrabo hakika yo puse mwanadamu akamrenda nayi. وإن الفجور يهدي إلى النار. Ni marenda nayi, omrendo nayi udo ko puse mndru akamndra mroni. ولا يزال المرء يكذب ويتحرى حتى يكتب عند الله كذابا. Yo ke rantsi ye mwamba ndrabo, tsodo kaitso mwamba ndrabo hata hairende madzeya, hadjwandzihwa harumwa lawhi mahfudhi, No harumwa mlango wa mdru wanu kaye nde mwendza ze ndrabo, ye mdru wa ndrabo. Harumwa Qur'ani yamba ukana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فويل يومئذ للمكذبين. Upotevu djengwa la mdru wa djana mala, usiku uwo, usiku wa kiyama, ehe wandru ikao wo wa ndrabo. Inge ngamtsingo dji approcher no dji relier na ureconnaître, na huaccorder, na accepter, na huembrasser, mdru ikao ngena ze swifa izo, na pvo ifasira pvo ye mdru wa mdroni. Selon ne aya ne hadisi ya mtrume iyo, yapvo ngamwandzo rudo gagaya, edjo mdru wa mdroni Mnyezi Mungu, edjo kafiri ne sina mdru, ratso ulaba. Ratso ulaba ba wo laba. Apvo wewe we shololo, hata we tsi daba, parce que daba ikandzishwa madhambi. Yapvo we shololo. Badi ye udjo nkundzi ndo pvereso. Ye mwe yo kamtsudjuwa, ye udjo nkundzi ndo pvereso. He, nge yo pvereso Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ndo djarenga ntsole pveresa. Allahu ye ndo renga ntsole pveresa. Ndawe bo mwanadamu. He, voilà. Allahu pvo ya hantsi swifa za mdru wa mdroni, ze swifa izo zitria harumwa Qur'ani, apvo idjo kanizo, apvo ye mdru wa mdroni. Apvo lazima wandru wazi démontrer, wa dévoiler. Iwandzo avuka tsi djo kamengo no mdru wa mdroni, yapvo yadjivukishe, yadjivukishe nizo, yakite, yadji défendre. Yapvo iba kutoka ye insiste harumwa ze swifa za mdru wa mdroni, yapvo ye mdru wa mdroni. Hangu nda udjo silamu na kafiri. Bahi ka wewe ngwakubali uka ye makafiri wala wandru wa mbepvoni, yapvo ye mdru wa mdroni. Apvo ikarudjwa ye isimu, ikarudjwa isimu fixe, isimu spécial ya mdru djini ka idéologie, mi tso hamba, kabadi yapvo nga mdru wa mdroni ika ufuna intikadi iyo. Ika ufuna intikadi iyo. Djapvo ka owo Sheikh Hamza Madi Swaleh kafuna ze twabia zila kadjarantsi. Yapvo ye mdru wa mdroni à 100% kapvatsi bese. Nane mashiya wontsi. Nano wagangi. Nano wenyi uvuaza no lima, no wala le dhambi la utakabarifu. Inu yambwao kiburi, au upvapvwa. Wo mdru wa mdroni. Ketsi no ka ye mdru ya pvukaza kiyemba, ketsi no ka mdru ya pva hijabu ya sisa ukaina mporto. Ika ngena swifa ndzima ya utakabarifu, au upvapvwa, au unafiki, au shirki almutawassit au shirki al-akbar, apvo ye mdru wa mdroni. Nasi, be ngwa hifadhwi mswafu kamili. Makritien ngapvo wandru wa hifadhwi mswafu kamili. Ngapvo wendji wa hifadhwi mswafu kamili. Makritien nane makatoliki. Nane majuifu. Kaka mtsuzidjuwa, ngani mwambiyo nizo. Ha, ye karidjambilwa kana mdru ya, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة, heni djwamba la ilaha illallah mdru wa mbepvoni, we shololo wewe. Kudjamba ko shioni wasomeswa ya dunga apvo. Ye sa legiri ilo djo wone ka ngudjo nda mbepvoni. Na pvala wewe ngo amini Mnyezi Mungu enusu, enusu ngo amini mgangi ne mwalimu dunia ne madjini. Kuna nda mbepvoni. Be ngwa huifanya djimbo ngo, be ngwa huirando ka odo uradi haina usiku ngo uro. Haina wakati wana wakati ngarongoa. Sha ze swifa mbi ngawe nizo zindza ya shirki al-akbar, yo takabarifu, we mdru wa mdroni. Kwezi watukufu wa Islam. Yezo tsi zipvanda, ndo harumwa Qur'ani. E Qur'ani yamba ukana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله. Hakika les hypocrites, wandru wa hadazi. Wahandze kari pvala ngwa hadao Allah. Udjibalo kabala wandru wa dini, wahandza Mnyezi Mungu na mtrume, وهو خادعهم. Bahi Allah ngudjo wanika ezilipvwa za uhadazi wahao. وإذا قاموا إلى الصلاة, na hata eka wahimi ili waswali ka wakati wadjilazimishwa ka ngwaswalio, قاموا كسالى, kwadjaparo djilazimisha, no muhimu ena mne kodi ya stakwa hima muhimu faible. يراءون الناس, juste ngwafanyao ili wandru wado ono kabala ula yo swali hata ya, tsimono msirini hula, hata ido swali ya nasi, na pvale mnafiki. C'est-à-dire ka apvo mnafiki, ye udjo para le shahada. Mnafiki, ye udjo renga uradi wa ile shahada, hado ura, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hata yo swali, sha ye mdru wa mdroni, e Qur'ani nde hamba. Tsena nimwambiyoni ye aya, Allahu subhanahu wa ta'ala hamba ukana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, harumwa Suratun Nisa'i. Ngamina aya mbili, zi justifieo, zi confirmeo, kana mnafiki, yo para le shahada, hata yo swali, sha ye ngudjo nda mdroni. Daima kana paro la wa mdroni yende mbepvoni, kana paro yende mbepvoni, na pvwa para le shahada. Sha ye objectif ne sens, ye principe hele shahada, ya lirongowa kedja pari hana hunu duniani. Sha fanya uhadazi. Hadjambisa ndrabo, mana kadjambisa Allahu ndrabo. Apvenge Suratu Nisa'i, Allahu subhanahu wa ta'ala ngurambiyo kaya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله جامع المنافقين. Hakika Allah ngudjo tsanganya wanafiki, والكافرين, ne makafiri, في جهنم جميعا, ya watu mdroni pia. Watukufu, mnafiki wotsi mdru kwandziwa pvanu. Mnafiki izo swifa. آية المنافق ثلاثة. L'épreuve des hypocrites est trois. L'épreuve des hypocrites est trois. إذا حدث كذب. Kangwambo mahadisi yetso ndo tandrabo. Sheikh Hamza Madi Swalihi ngenizo katsinizo. Kwentre. Mndru nadjiuzise adjidjibu. Asha kutsina droit mbe mndru kafiri. Hunyi huli bo mndru. Kade hali. Hunyi upahe mendji. Ngwandzo nendese, amri yaho wewe, wendo. We mtiti. Tu étais qui ? Tu étais qui ? We mtiti. Tsofanya mabanga tso, midjini hatru ngarutso eshindo yatsisha Mbaye Tambwe, rahmatullah alayhi. Hau ngarutso eshindo yatsisha Mwinyi Mkuu, ho Ikoni, rahmatullah alayhi. Hau ngarambwa, wo mnyanya hemila nantsi, lanatullah ala zalimin. Mafitsi. Ndapvala Said Mohamed Cheikh. Tsudja marongoza mafitsi. Ya bileza Said Mohamed Cheikh ya hamba. Tsudja mbi, tsudja fumbulo ka, tsudja nzukulo kasi wadjuwa Saidina Ali riditsa na rudoka wahara. Yo wariritsi na ndo, ngamzambo. Na mwanalize parole ya Sheikh Hamza Madi Swalihi. Hena usiku afanya direct mdzima na esaye. Ya suive. Une fois. Mndru ya msuive mara ndzima basi, harumwa direct ya kamili ya oneka, ngudjo mandrabo kana mandrabo. Kedja djo kiri, je vous jure. Je vous jure. إذن إذا حدث كذب. آية المنافق ثلاث. إذا حدث كذب. Ika ngwambo mahadisi yetso ndo tsi ya ndrabo. وإذا اؤتمن خان, hata eka nikwa amana yetso ikhini, namwambe. Ndo pvele djidjinga shololo, lidjo ko subuti lambe, Sheikh Hamza Madi Swalihi yetsi mkhini amana. Ndo pvele djidjinga, djindrubi. Kwe mwanadamu lo djindrubi kano paro kamwe matsena yodjo kwandza yahaniye yo swifa iyo. Yo ka Sheikh Hamza Madi Swalihi ye mwaminifu. وإذا اؤتمن خان. وإذا وعد أخلف, ika hafungatsana na mndru miadi ya ndrongoo za kisharia, ya ndrongoo ndjema, ya ndrongoo ikao zo tsi mbi, أخلف, yetso khalifu, yetso contrarier ye rendez-vous. Namwambe ka Sheikh Hamza Madi Swalihi madhambi yawe mararu, ze swifa ndraru izo za kihypocrite, kakatsi nizo. Pvwashe tso ndo kwamba tsi djao. Ndro dja djirende matetsi, madjindru ya magitso mahuhuru, kwatsandza waishiye, kwatsandza waelewe. Izo rienshiyo directement ngamwandzo mribaye matso. Izo rionao. Haina usiku, haina usiku rionao rizienshiyo. Sheikh Hamza Madi Swalihi ngena ze swifa za mndroni, mashallah, tabarakallah. Na like fula he udjo amba zo ndjema. Na like fula he heni wambo zo ndjema. Sha Sheikh Hamza Madi Swalihi ngena ze swifa ndraru za mnafiki. Apvo wamshangiriyao, wo ndo mndroni tsena, he aya ya Kur'ani irambiyao. Na uritahadharisha, ritsidunge wandru mndroni, ani ritsidjilazimishe, ritsidjiwashangiriye. Ritsiwasoutenir, ritsiparticiper, ritsiwasoutenir, ritsiwacotiser, wala ritsiwafournir, ridjwenda mndroni hama ndawo, pvanyinga nyi wandru hindri. Hasha ngwambo eza Mungu ndazi. Ndazi, eza Mungu. Shetwani. Itso vundo. Mana apvo mndru ngena itswa sho vundo. Apvo mndru aulo uwengwe, uwengwe kotsufanya hazi normal. Kwezi. Idhan, ngamredjeye aya yakahoneso kana wanafiki ngwadjo tsanganywa ne makafiri direct, madusi kwa kama wende mndroni. Kwano paro enda mbepvoni. Wawapara le shahada, wawaswali. Yo nde morso na kwandza nimnanulieni ndodoka. Wawapara le shahada. Lila mwesha ze ndrabo. من قال لا إله إلا الله دخل الجنة, hata eka hafanya zina. Ayi, nsufu mweza he zina ba ilo dhambi, pvoko mndru djo samihilwa, simple hunu duniani. Ani, hata eka hafanya shirki. Hata eka hafanya unafiki. Bwa komo, eka mtsudozishwe ka Rasulullah salama, haoneso kana, eka mndru hafariki duniani, mwanadamu Islamu yafariki duniani, yafanya dene, yeka dju swaliwa, yeka dju swaliwa. Mtrume kadja ko swaliya mndru yafanya dene, wo mndru yapatsiwa ha ndziya za uhalalifu, nge ba Sheikh Hamza Madi Swalihi ko kadja patsiwa. Ukatsina dene. Ne mdru amba Sheikh Hamza Madi Swalihi ngena dene, ye mdjinga. Sheikh Hamza Madi Swalihi katsina dene, nge mwidzi. Nge mwidzi mbwabwa mlibwavu. Mbwabwa rudi mlibwavu. Halafu apréparé wandru wado mshangiro widzi. Yo kabala ila ibada. Mngu na wapveshe baya, rahana ilo ika undwe waliensho wafikiro kabala ila tsi la baya. Ilo walienshiyo. Eba tsoro ka mafundi wa kweli na mafundi wa widzi hama ndaye. Halafu watso djina, watso kale wala wandrabo. أعاذنا الله من شرهم. أعاذنا الله من شرهم. حسبنا الله عليهم. أعداء للإسلام. Maadui yaho usilamu eka Sheikh Hamza Madi Swalihi na erdarasa kamili. Maadui. Hama Ayatollah Sambi, ne le djamvi lahahe. Maadui ya usilamu ne ntsi yatru ya Komori. Maadui. Maadui nkodo. Ngedjo wawana. Na likefu layo djwamba zo ndjema, izo walonizo. آية المنافق ثلاثة, zi alama ya mnafiki ndrongo ndraru. إذا حدث كذب, eka ngwambo mahadisi yatsodo tsa ndrabo. وإذا اؤتمن خان, eka hanikwa amana yetso ikhini. وإذا وعد أخلف, eka hafunga tsana miadi yahe na mwananyahe, yetso ikhalifu. Namnambiye, swifa ndzima apvo itswa na Sheikh Mze Madi Swalihi. Mrinambe. Ah, kartsu zidwa izo djo Mungu, rantso ulaba. Apvo we djindru la pewu. Ngodjira ndo mfuma, tso mfuma shishiyo. Apvo we djindru la pewu. Apvo ngwandzo udunge ye sharia, sha shetwani, sha ke pour ça, hani mndru ngena droit afanye zo andzao. Ah bon? Ndiko apvo tsiparo laumu mndru ya udeya pvahanu, hau ya buhamba hindru, hau ya viole hafanya torture mahala, utsiparo laumu, parce que chacun pour soi. Bweda bala shonga. Ha? Eka yo djau, kade namna iyo ka chacun pour soi, apvo mtsiparo lihidza, mtsiparo lamante, mtsiparo akwize mndru ya hiba, hau yafanya zina, hau yafanya torture, hau violence, hau yafanya n'importe quoi, harumwa ze ndrongo za madhambi, harumwa ze ndrongo mbi, tsuka yontsi mtsiparo, na mtsodaza. Zi asha, parce que chacun pour soi. Est-ce que ça c'est vrai? C'est bien normal? Harumwa vie hatru si wanadamu, chacun pour soi. Ngamdjitoao ze ankili. Donc, Wakomori, Waislamu watukufu, namrentsi. Utakabarifu mwindji, yo kaka mndru hadja ngwandzo, hadja ngumu expliquer oni, ngumu transmettre oni na expliquer ze kweli. Hau mtsodo kufurisha wandru, hau mtsodo lihidza wandru, mtsodo lapviza wandru. We tso lolo bo mndru. Ngotsandzo rantswa tranquille, tsodo rongoa n'importe quoi, wandze ka bo yo ibada. Ndawe ne mafundi wa ho widzi ne ze ndrabo, no udjandji, no ugangi. Wa aminiyo. Yo tsi kweli. Idhan, ani donc, Suratu Nisa nguri hadisi izo, ngerdjerede harumwa aya ilo harumwa Suratu Tauba. Ikao ze aya izo zo mbili, aya ilo harumwa Suratu Nisa inandzo nimsomeni yo, na ilo harumwa Suratu Tauba, izo ngaziri confirmiyeo, ani ngaziri thibitishao kana mnafiki, même haswali, apvo eka haswali apvo parale shahada. Parce que ngamdjuwa ka eka mndru nge uswali ni mndru parale shahada. Mndru atsombo we shaya sha shahada. Sha kano indjia mbepvoni, ye mndru mndroni daima. Ngamdjo mtolea ne aya djo ko vérifier ka ye mndru mndroni daima ka kana paro ndjia mbepvoni. Ngamdjo itowe aya. Halafu Suratu Nisa ingurambio kana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله جامع المنافقين. Allah ngudjo tsanganya wanafiki. Al-munafiqina yo pluriel ya hypocrite, avec S la terminaison. والكافرين, ngudjo tsanganya ne makafiri, في جهنم جميعا, ya watru mndroni wontsi. خالدين فيها, tsena ngwadjo enshi ho daima. Na mwishe hele aya hamba. Ngwadjo enshi ho daima. Haya, pvwata mnafiki na pvola parale shahada, na pvwafanya ndjema, hata haswali. Ah. Haukafa no nafiki. Habi hanya ndjema na mbi hamba zila ibada za Allahu kazila Allahu narenga atsirenge yende uono maswilaha. Ani hadjitowa zola mwanadamu. Hadjirendo kayende mdjizi tale, hadjirende dele djewiro soma Rabbal Alamin. Bayi ngudjo da mndroni daima mwanadamu. Kano paro ndjia mbepvoni. Basi yo nde mana. Ndapvo kwa pvwafanyo djewiri. Ili mwelewe ndro. Halafu harumwa Suratu At-Tauba, Suratu Tauba windo lari kwamba barwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله. وعد الله, ani promesse. Tamaa, miadi, Allahu yerenge. المنافقين والمنافقات. Les hypocrites personnes, garçons, et les hypocrites femmes. Ndo wanafiki wanaume, ndo wanafiki wandruwashe, والكفار, ne makafiri, نار جهنم خالدين فيها, uka wo wandru wa mndroni tsena ngwadjo enshi ho daima, هي حسبهم, ilo ndo tumo wadjitumialo, ولعنهم الله, na Allah hawalaani, ولهم عذاب مقيم, yo nde résidence yahawo, adhabu ndziro, wadjo, yo nde résidence wadjo wesa watsi, wesa wahantsiziwa yo. Hautsha Hamza Madi Swalihi kakadjaziya. Hafuneza ibada zila za unafiki, ye mndru wa mndroni. Tsina koki mndru adjana baka, apvo ngo kaliyo, ha, sha djo, ye djo kafiri, Mnyezi Mungu, ye dja, wewe tsololo, utsinambiye, we tsololo, utsinitsengeleye. Ika kutsusalimu amri wa karma izo Allah handza, watawa izo atsu handza, sha ngwandzo ke apvo, wewe ngana ilimu yahaho makhsus, wandzo we compare ne Qur'ani, ndrosho mndru ahulawa. Sheikh Mze Madi Swalihi nele djamvi lahahe. Ikao furaha udja tubia, uwandro mroni. Basi. Yo nde fatwa, eya hangu. Ewe ndo, tsorongoa n'importe quoi. Wende udjuwe mi ndopvi. Wende udjuwe mi emi ndopvi. Sha Sheikh Mze Madi Swalihi nele djamvi lahahe ne djama ndao, uwandro mroni kao furaha udja tubia. Basi. Selon ne Kur'ani, heli yarongoa. Hoka udjo kafiri Mnyezi Mungu, pvala, ba esa onesa pvanu ze swifa zahe makafiri wadjo kwenda mroni, no wanafiki wadjo kwenda mroni, wakaone makafiri pvadzima. Pvala, apvo Mungu esa hamba, apvo tsiko transmettre zo Allah yahamba, ngiapvo ngoni ndo amba ka, edja kafiri ne Islamu Mungu, ba esa hamba pvanu, esa hamba harumwa Kur'ani, engwandzo zidjuwe. Bo tsololo la Mungu, mana bo we tsololo la Mungu esa yu. Kwezi. Hayizo watukufu. Inu nukta muhimu, ndrondrondro. Amma, yapvo pvanu rakwandza riwaswilishe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Abu Ibrahim. حياك الله. الله يسلمك ويعطيك الصحة والعافية. Apvo pvanu rakwandza riwaswili, pvala tsandza ni explique, au tsika utsaha, ni tafsiri ye mukaddima inu, الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Yo nde morceau, yo nde introduction ikao yo morceau ya verset de Coran ya Suratul Kahfi, yo naka huitsoma na kuitafsiri. Yo nde ya kovirili ya ze djanibu na kozirongoa pvala piya. Radja raparisa ye point final, iredjei Sheikh Mze Madi Swalihi no wandru wahahe. Hauka Sheikh Mze Madi Swalihi, ngudjiniko swifa ikao za Allah. سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ko ngu amrisho zembi, wandru wazifanya ha grâce yahahe. Ngu harazo ze ndjema, ha grâce yahahe. Apvo hadje imposer Mungu, hadje imposer ye place ya Allahu subhanahu wa ta'ala, أفلا تعقلون, eba nyi kamtsina akili. Kamtsushinda mwanalyser ye composition, ya ye comportement, ne mentalité, ne caractère, ne parole, ne idéologie ya Sheikh Mze Madi Swalihi ne Erdarasa, kamtsushinda analyser. أفلا تعقلون. Kwezi. Pvanu mdru yahiba ilo zambi. Mdru udjo samihilwa, kakadja samihilwa, yo udjo kiri, uka ngedjo mkinisha, selon ne le zambi ilo, selon ne kiasi halo ndeli udjo ka sababu yadja paro yenda mbepvoni, au yende mroni daima. Hauka Mtrume sasa mambo kana, za hadisi, hadisi yo ne hadisi ila nakoyamba ngiyo harumwa Riyadhus Salihin. Amba ka hauzisa maswahaba, أتدرون من المفلس؟ Enga mdjuwa mdru ya saiziha. Mdru tsina lahe. E maswahaba amba kana, Allah, amba kana, e maswahaba amba kana, المفلس فينا, izo ridjuwao mdru ya saiziha eki hatru, harumwa izo relewao, من لا درهم له ولا متاع. Nde mdru ikao katsina mna mwane, katsina la mwane hata, wala katsina tamba matériaux hata. Uwo nde ya saiziha. Donc, apvo e maswahaba wako expliquer iyo, wako dévoiler izo, ili weshe izo Mtrume hatru kamba eka izo ndizo akusudia we, awe kazi ndrwadji. Mtrume sasa mambo kana atsidja. المفلس, ye mdru ya saiziha, nde mdru ikao ngudjo dja maudu siku ya kiyama, yadje ne swala yahahe, nde le shahada, ne swala, ne zaka, ne hedji, ne tsumu, ne ze ibada ze ndjema, ze swadaka, ne zaka, ne ze ndjema piya, yadje nizo. Sha pvala, hade ya woyi, hakaza woyi ndrabo, hafanya shirki, hafanya djau, hafanya djau, halafu maudu siku ya kiyama ngudjo kodja zila ndjema zahahe piya, ze ibada hafanya piya, zila ngazidjo randewa wala ya wanyonyadji, wala ya wanyonganya, na wala ya wauwa, na wala ya kaza ze ndrabo, na wala ya wapvwasheo, pvatsina ndzia za haki, na wala hata djehuri. Wo nde ya saiziha. Idhan, yo nde la, yo mengoni mwa swifa idjo kodjila Sheikh Mze Madi Swalihi bangweni kiyama. Udjo koka mdru muflisu. Ngudjo saiziha nda ino mshangiriyao. À 100%. Kapvatsi mbese. Parce que wanyonganya wanadamu wendji, tsi wa Komori bahi, hata Waarabu, hata Maafrika. Yapvo, wo udziro ne hatwari, ndeheni mwanadamu ikao, ngudjiwono ka nge innocent, hau nge, msuda nge, ani ngwandzo keye hafu kitsana na maasi ba, hatrilwa mawaidha ni Sheikh Mze Madi Swalihi nge mdru mwema dja, na pvala ngushangiriyo, e mwanadamu uwo, ngudjo enda mroni we naye. Même femme ou garçon, ngamdjo enda mroni ni naye. Hauka ngamshangiriya mdru ikao ye mdru mroni ka hafuka rayi dja tubiya. Engudjo kotubiya djele dhambi la ho widzi. Ko ngapvo wandru yesa ya wahibiya, ikao hata katsudjuwa ngwao ndapvi. Pvao wo kwatsu mtsaha. Hauka wadjuwa ka hako wa corrompre ha ndzia za makusudi. Wambo kana, pvao watsu mlisha Mnyezi Mungu. Rihwesa Mungu. Apvo hata Sheikh Hamza Ahmed Swalihi nge hado fe Islamu, nge hado tubia fe Islamu, sha kadja do swaliwa. Ngamdjuo wandru ikao watsu amba ukana kwatsu tsaha ze mali izo pour l'instant, mana izo hazirangi ha ndzia zatsu stahiki. Kwadja mpatsa. Kwadja mpatsa, hawa corrompre ha ndzia, ha ndrabo ya parole na action. Za makartasi ya ndrabo hari pvala zila bourse. Wandru wawamba hata bengwe tsi djindri nkwano, basi. Sheikh Hamza Ahmed Swalihi wawo hata hatso wadiwa zo wandru wawo. Ye faka na kodjo uswaliwa. Wadjo mswalia nde machololo hama ndaye. Ndele djamvi, ndele djamvi bi. Ndele djamvi la hwabuda mazetwani. Wadjo mswalia eka hafu. Kwezi. Animwambieni izo. إنه لا يخاف لدي المرسلون. Allahu subhanahu wa ta'ala haonesa ukana hakika ema transmetteur, ma explicateur wahe message ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ani ndo wenyi utrangaza no tafsiri ya message ya Allah, wo kwadoriya. Wo kwadoriya ho subuti wananuwe warudi watrangaze namna ikao ndo yastahiki. Ye mwinyi haki nde uhundro. Keno kiri nambe mfulani ye mwidzi na pvala ye tsi mwidzi. Hau nambe mfulani ye mwadilifu na pvala ye mwidzi. Na pvala ye mmenyefu. Keno kiri. Kedja stahiki zikaye ze swifa izo. Idhan wa Komori wasina watukufu. Apvenge istahiki ri endeleye ne direct. Amma uliho ndaila muda nesa na upvitsa harumwa direct yinu, ibidi ni couper, rudi ni reprendre, nifanye nyindrwadji. Esha leo ndo kwandza dje suivre, wala utsi pvanu ndo kwandza dje suivre, ati ndo tabiha, eke ndo andze renge muda mwindji, eke ndo andze renge lera zindji. Apvo ngamcouper yinu, nindje harumwa nyindrwadji ne, inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.